Merhaba, hepiniz bu analize hoş geldiniz. Bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Şu bir türlü toparlayamadığımız, sürekli bir yerlere kaçan dikkatimiz. Evet, bu soruyu direkt size soruyorum. Çünkü bugünkü konumuzun tam kalbinde bu var. Dikkat. Eğer siz de sürekli telefonunuzun sizi çağırdığını hissediyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. King's College London'ın araştırmasına göre insanların tam yarısı sizinle aynı durumda. Hatta bakın, verilere göre bu his kadınlarda biraz daha fazlaymış. Hadi o zaman bu konuya biraz daha derinlemesine dalalım. Çünkü hissettiğiniz o dikkat dağınıklığı var ya, o sadece size özel bir durum değil. Hayır, hayır. Bu verilerle de kanıtlanmış, hepimizin paylaştığı ortak bir deneyim artık. Bakın şu rakam aslında her şeyi özetliyor. İnsanların neredeyse yarısı, yani %49'u dikkat sürelerinin eskisinden daha kısa olduğunu hissediyor. Yani eğer siz de "ya ben eskisi gibi odaklanamıyorum" diyorsanız, merak etmeyin, hisleriniz istatistiklerle tamamen uyuşuyor. Ve işte şimdi asıl şaşırtıcı kısma geliyoruz. Kendi algımızla gerçekler arasındaki o inanılmaz fark. Biz ne düşünüyoruz? Telefonuma günde herhalde bir 25 kere bakıyorumdur. Ama gerçek ne? Araştırmalar diyor ki bu sayı aslında 49 ila 80 arasında. Düşünsenize, en az 2 katı. Farkında bile olmadığımız bir alışkanlığı yönetmek mümkün mü? Peki, şimdi hazır olun. Dikkatimizle ilgili belki de en yaygın, en çok duyduğumuz efsanelerden birini yıkma zamanı. O doğru bildiğimiz şeyler, bakalım gerçekten de doğru muymuş? Bu cümleyi kesin duymuşsunuzdur, eminim. İnternette, sosyal medyada, hatta ciddi sunumlarda bile karşımıza çıkıyor. Peki, ya size bunun doğru olmadığını söylesem? Aynen öyle, tamamen bir efsane. Şaşırtıcı değil mi? Bu kadar sık tekrarlanan, neredeyse bir şehir efsanesine dönüşmüş bu bilginin aslında sağlam bir bilimsel dayanağı yok. İşin aslı şu, bu 8 saniye lafı bilimsel bir konsensus falan değil. Sadece 2015'teki tek bir rapora dayanıyor ve halkın yarısı da buna inanıyor ne yazık ki. Aslında bizim dikkatimiz öyle tek bir rakamla ölçülecek bir şey değil. Düşünün, sevdiğiniz bir filmi izlerken saatlerce kımıldamadan oturabilirsiniz ama sıkıcı bir e-postayı okurken saniyeler içinde aklınız başka yere kayar. Yani kısacası her şey tamamen ne yaptığınıza bağlı. Peki madem bu 8 saniye bir efsane, o zaman asıl sorun ne? Bu hissettiğimiz dikkat dağınıklığının arkasındaki gerçek suçlu kim o zaman? Hadi ona bakalım. Şimdi çoğumuzun multitasking yapıyorum ya da aynı anda birden fazla işi hallediyorum diye övündüğü bir şey var ya, işte bilim diyor ki o aslında çoklu görev değil, görev değiştirme. Yani beynimiz aynı anda iki işi yapmıyor, sadece birinden diğerine çok hızlı bir şekilde atlıyor ve her atlayışın beynimize ödettiği bir bedel var. Bu geçişin ne kadar karmaşık olduğuna bir bakın. Sadece bir e-postayı okurken gelen bir mesaja bakmak bile beynimiz için 2 aşamalı bir operasyon demek. Önce hedef değiştirme. Tamam, e-postayı bırak, mesaja bak. Sonra rol aktivasyonu. E-posta kurallarını unut, mesajlaşma kurallarını yükle. Bunlar saliseler içinde olsa bile beynimiz için ciddi bir efor. İşte o bedelin ne kadar ağır olduğunu gösteren rakam. Araştırmalar sürekli işler arasında bu şekilde atlamanın verimliliğimizi %40'a kadar düşürebileceğini gösteriyor. Evet, %40. Bu dikkat dağınıklığımızın o görünmeyen gizli maliyeti. Günün sonunda neden hem çok yorgun hem de hiçbir şey yapmamış gibi hissettiğimizin de bilimsel açıklaması aslında tam olarak bu. Peki bu dikkat savaşını, bu bilgi bombardımanını hepimiz aynı şekilde mi deneyimliyoruz? Tabii ki hayır. Araştırmalar bize bu konuda 4 farklı grup olduğunu söylüyor. Gelin bakalım, siz kendinizi bu gruplardan hangisine daha yakın hissedeceksiniz? İlk ve en kalabalık grup %42 ile pozitif çoklu ekran kullanıcıları. Bunlar dijital dünyanın ustaları. Birden fazla ekran arasında adeta bir orkestra şefi gibi geziniyorlar. Bilgiye açlar ve durumu yönetme konusunda oldukça rahatlar. Arada dikkatle ilgili ufak tefek endişeleri olsa da genel olarak hallerinden memnunlar. İkinci grup ise %21 ile stresli teknoloji bağımlıları. Genellikle en genç ve en eğitimli kesim bu grupta. Teknolojiyle çok aşırı neşirler, sürekli etkileşim halindeler ama bu durumdan fena halde bunalmış durumdalar. Sürekli online olmanın, her şeyden haberdar olma baskısının getirdiği o zihinsel yorgunluğu en çok onlar hissediyor. Sırada yine %21'lik bir kesim var. Aşırı yüklenmiş şüpheciler. Bu grup genelde bir tık daha yaşlı ve kırsal bölgelerde yaşıyor.
Onlar da bilgi bombardımanından şikayetçi ama çözümü farklı bir yerde bulmuşlar. Sosyal medyadan uzak duruyorlar. Teknolojiye ve getirdiklerine karşı daha mesafeli, daha şüpheci bir tavırları var. Ve son olarak %17 ile ilgisiz ve sorunsuzlar. Adından da anlaşılacağı gibi onlar tüm bu tartışmanın, bu hengamenin tamamen dışında. Bilgi aramakla pek ilgilenmiyorlar. Dolayısıyla dikkat dağınıklığı gibi modern dertleri de yok. Aldıkları bilgi miktarı konusunda gayet rahatlar çünkü o bilgi seline hiç girmiyorlar bile. Şimdi bir saniye durup düşünelim. Bu 4 profilden hangisi size en çok uyuyor? Kendinizi nerede gördünüz? Çünkü unutmayın, kendimizi ve alışkanlıklarımızı anlamak çözüme giden yoldaki en önemli ilk adımdır. Evet, durumu teşhis ettik. Kendimizi bir yere koyduk. Şimdi gelelim en önemli kısma, çözümlere. Madem asıl düşmanımız o sürekli görev değiştirme hali, peki odağımızı, o değerli dikkatimize nasıl geri kazanacağız? İşte size bilimsel olarak da desteklenen en popüler tekniklerden biri, Pomodoro. Belki duymuşsunuzdur, mantığı çok basit. Bir görev seçiyorsunuz, zamanlayıcıyı 25 dakikaya ayarlıyorsunuz ve o süre boyunca sadece ama sadece o işi yapıyorsunuz. Telefon yok, e-posta yok, süre bitince 5 dakika mola, bunu 4 kere tekrarladıktan sonra da daha uzun bir mola. Bu 25 dakikalık sprintler o %40'lık verim kaybını telafi etmek için birebir. Tabii ki iş sadece tekniklerde bitmiyor. Odağımızı geri kazanmak biraz da bütünsel bir yaklaşım gerektiriyor. Yani çevremiz ve yaşam tarzımızda en az teknikler kadar önemli. Mesela çalıştığınız masanın düzenli olması zihinsel dağınıklığı azaltır. Gürültüyü engellemek, telefondaki o gereksiz bildirimleri kapatmak, bunlar çok basit ama çok etkili adımlar. Ve tabii ki en temel şeyler, iyi uyku, düzgün beslenme ve egzersiz. Bunlar olmadan hiçbir teknik tam olarak işe yaramaz. Ve son olarak sizi bu güçlü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Hep zamanımızı nasıl harcadığımızı düşünürüz, değil mi? Zamanımı boşa harcadım deriz. Peki ya dikkatiniz? Dikkatiniz aslında en değerli varlığınız, sınırlı bir kaynak. Peki bu öğrendiklerimizden sonra siz bu en değerli varlığınızı, dikkatinizi nasıl bir yatırıma dönüştüreceksiniz? Bu sorunun cevabı tamamen sizde.